Tutto la cacca! Ma l'ho fatto! No, questo mi ha regalato un vecchio Non avevo dubbio Chissà com'è mai Nonostante io mi impegno Se io non pesco per primo, dopo non pesco mai Le ultime parole famose Le ultime parole famose No, la vera non si piglia C'ha delle pinne, è corta da morire Assomiglia un po' a Gianfranco Ma sono Piovono polpetti Ti dico tu c'ho la molla No, no, no Oh, no